Director wa factory ya Nyamache na Itumbe Dr. Abel Kenyoru ni gabararirie abalimi bekemerigi echae ni kiumbe gia KTDA kiabamentera abalimi abo chisiringi 2 abase baringe konia echae chisiringi 24 bana nigo barachie konyo koyonia chisiringi 25 neyemo gukwana imehiyetora basi nigaburiria abalimi abo kwirinde echae yabo buya ya gose kwirinde echae yabo buya nabo yokuyebekera obwoyo elio etware ekolitieringia eisene nabo yogotiga kuyira echae yabo ase mangereto na kuyira ase factory elio bachie komento achisiringi 5 asa matuko abosio kubwekanirwa n'echinsemo chinde chia East abo bamende to chisiringi 5 neli baranyale chibesa chirabakonye ase okwegeneria samagimabo inje nguru kwa Pelikanyo mu director bas chache ole Nyamache Itumbe factories igangire libageri okwanira iguru ye kemerigi echae akeigo ono buna tuamenta chibesa chisiringi 2 tukarwe 24 ekiomotienyi tugaike 25 abalimi baito karo kuri barenge kirenga kitubambetere tatu KDDA yake ingibere abalimi ba West of Rift Valley abati bakamendu kisiringi 5 difference ya betasi bikiawe cash flow yabo tiringi ya mono igon tuara komenta besa chinyinge usibamente chinyinge to ewesilinyere iguru tusunyu wakana ekerumo tinyo ikire tukateba tigachira bera 2 enderende ngonye istiera ya itusana ngotige minute na ntobwata potential yo goikana intuisana ngakiende yose lakini ona ari gusabanga nyendi ya kunyarikana yende kikia ko reviewed isilingi yose kiwango kiiguru ke guchisiringi 5 chi factory kyonse lakini yo komenta koro gukomentwe ngora mono buna bari ba West of Rift Valley tomente 2 bono buna tuamentete endo mwakondo gocha maybe momente siringi usibere chibe 23 after miaka 3 tonyore twaikire 30 eliegere bantu bana kuomana twigoro abakae wise